Bersih jadi lebih cepat karena bagian belakangnya kayak gini ya. Ada yang buat ngevakum, ada juga yang buat ngepel. Kalau udah kotor kayak gini, males banget kalau harus ngebersihin satu-satu. Ngevakum dulu, habis itu ngepel. Untungnya aku punya alat ini nih, jadi satu kali jalan, dua pekerjaan rumah selesai. Bisa ngevakum sekaligus ngepel juga. Menggunakan satu pipa panjang, jadi nggak mudah patah ya. Pakai kabel, jadi nggak bikin baterai rusak. Dan pas dipakai, nggak usah khawatir tiba-tiba baterai habis. Apalagi ini daya listriknya cuma 400 watt aja, jadi tetap hemat daya. Nah ini hasilnya, bersih-bersih jadi lebih cepat, debunya keangkat semua. Langsung cek ranjang.